Үтүө күн буоллун. Бүгүн биһиги ааһан эрэр сылы ырытыаҕыҥ уонна кэлэр сылы тымтыктанан көрө сатыаҕыҥ. Былырыын баччаларга аан дойду халандаара 2024 диэммин бу быйылгы дьылы тоокколообуту буолбутум. Син төһөпкө хоруйбут эбиппин былырыын. Ол курдук Дональд Трамп араас күчүмэҕэйдэри ааһан президенинэн талылынна. Аны эрэйбиппит курдук Европаҕа уҥа күүстэр өгдөҥөлөөн эрэллэр. Францияҕа быыбар буолан бырабыыталыстыба уларыйда. Социалистар уонна ити Ле Пен партията лаппа кыаҕырдылар. Аны Германияҕа олохтоох быыбардарга бу хаҥа күүстэр альтернатива для Германии уонна хаҥастар эмиэ тахсан кэллилэр. Аны бу соторутааҕыта коалиция ыһыллан эһиил быыбар буолар буолла. Румынияҕа президент быыбарыгар эмиэ бу евроскептик талыллаары кынна диэннэр ыксааннар бэл быыбары хаҥаттан ыытаары сылдьаллар. Уонна дьэ бу евроскептиктар ити талыллалларын диэн эппитим курдук оннук балаһыанньа буоланнар хамсааһын тахсан эрэр. Израиль бу күһүн ити Хамааһы үлтү сынньан кыайдым диэҕэ диэн һылыктаабытым. Ол кэнниттэн арҕааҥҥылар ити хуситтар үрдүлэригэр хаба түһүөхтэрэ диэн толкуйдаабытым. Онтум баара ити Израиль армията Хезбаллаалары иннилэрин ылла. Хураҕа сотору кэминэн аны Хамааһы уонна Хезбаллааны кытта эйэлэһиэх курдуктар үһү диэннэр хаһыаттарга суруйаллар. Ол аата Израиль оттон чахчы кыайбыт буолан тахсар. Ираммыт мөлтөөн ахсаан биэрдэ, онон баҕар иһигэр туох эрэ айдаан буолуон сөп эһиил. Украинаҕа сайын, быйыл сайын эбэтэр сыл бүтүүтэ, биитэр эһиил сыл саҕаланыыта кэпсэтии сибикитэ биллиэх курдук диэбитим. НАТО-ҕа Украинаны ылыахтара суоҕа, ол эрэн куттала суох буолууга дуогабардары биир-биир баттаһыахтарын сөп диэн толкуйдаабыппыт. Аны Зеленскэй барыаҕа уонна Залужнай кэлиэн сөп диэн токколообутум. Ити барыта эмиэ хайдах эрэ эһиилгигэ көстө быһыылаах. Биллэн турар, манна кэпсэтиини ыытарга Трамп сүрүн оруолу ылыахтаах. Киһибит тохсунньуга дуоһунаһыгар киирэр, онон дьэ көрөн билэн иһиэхпит. Оттон чугас эргин ыллахха, эһиил механабар Грузияҕа иһин бырачыастар тохтуохтара, былаас бэйэтин былааһын ылыаҕа. Европаттан кынчарыллыбыт Грузия былаастара биһиэхэ бэп буола сатыахтара дии саныыбын. Азербайджан икки, Армения икки бу э дуогабарын дьэ кэмниэ кэнэҕэс эһиил түһэрсиэхтэрэ. Пашинян Россияны кытта экономическай союзка баар эрээри араастаан кыйбараҥнаан туора-маары сүүрэкэлээн биһигиттэн даҕаны бу олохтоох эрмээннэртэн даҕаны оройго бэриллиэҕэ дии саныыбын. 26 сылга кинини премьеринэн талбаттара буолуо диэн ылыктыыбын. Турактар бэйэлэрин киитэрэй политикаларын салгыы ыытыахтара уонна сыыйа ити Сирияҕа баар былааһы ылбыт боевиктары кытта былаастарын өссө бөҕөргөтүөхтэрэ. Былаас иһин оннун булуоҕа Сирияҕа. Анараа баар куурдары бу турактар уонна ити былаас куолаан сэриилиэхтэрэ. Онтон Россия байыаннай базаларын турактар нөҥүө хайдах эрэ хааллаттара сыһарбыт буолуо дии саныыбын. Кытайы кытта Америка атыы-эргиэн сэриитигэр киириэх курдук Трамп ону эрдэттэн этэр. Ол эрэн Трамп обургу туох эрэ сөбүлэһиигэ иһин биир тиэрдэ сатыыра буолуо дии саныыбын. Эһиил уоттаах эрии тохтоотун диэммит баҕарыаххайын, эһиил көрсүөххэ диэри хаҥа үүнэн эрэр сылынан.